Oh, kanta ka na daw. Oh, kanta ka na yung kanta mo kanina. Oh, yung nakatayo naman daw nakakumakanta. Yung ganun sa ginagawa mo kanina. Oh, yung nakatayo daw na kumakanta ka. Dali. Oh, galing naman. May kasama pang sayaw. Galing naman. Galing naman na. O, doon ka daw. Paano daw yung turo ni Tita Baby sa'yo yung magpo-post? Huwag mong tingnan yung plus. O, dali. Paano daw yung post? Doon. Paano daw yung turo ni Tita Baby na post? O, dali. Ay, nakatayo. Ay, nakatayo. Doon sa dulo para kita ka. Kita sa sulok. O, ayan, model daw. O, model. Paano daw yung turo ni Tita Baby na post? O, paano daw yung post? Ay, nabol na. O, sige, dali. Paano yung turo ni Tita Baby na post? Ayun, galing naman. Ay, isa pa daw, isa pa. Ang kulit. Ay, paano daw yung post, baby? Ah, bye-bye ka na daw. Bye-bye. O, paano ulit yung kanta? Isa pang kanta. Ah, bye-bye. Flying kiss na. Ah, bye-bye na. Flying kiss na. Dali.